Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Tapi pun. Ya pun. Pemirsa Davika TV yang budiman dan berbahagia, kembali hadir Cak Notok bersama narasumber anggota DPR RI, legislator kita dari Dapil Lampung II. Beliau adalah Bapak Dr. Hewan Iketut Swidra MM. Siap. Beliau ini adalah alumni Institut Pertanian Bogor untuk dokter hewannya, dan untuk magister manajemennya ada dari Universitas Bandar Lampung. Beliau menjadi anggota DPR RI dari Dapil 2 itu periode 2024-2029. Beliau adalah orang yang berasal dari kalangan biasa. Betul. Beliau rakyat jelata Anak yang petani. berjuang keras, dan saya yakin beliau bangga menjadi seorang anak petani, dan beliau juga petani, peternak, pedagang. Siap. Sukses. Oke. Selamat datang Pak Ketut Swindra Makasih Cak Notok. di acara Cak Notok. Siap. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk seluruh konstituen Pak Ketut dan seluruh rakyat Provinsi Lampung dan Indonesia secara keseluruhan. Siap. Pak Ketut, Oke. hari ini apa aja kegiatannya Pak Ketut? Siap. Makasih Cak Notok. Hari ini pagi-pagi kita sudah ada diagendakan pembagian Al-Sintan, program aspirasi yang kita bawa ke dapil kita. Kebetulan kita dari Komisi 4 fraksi PDI Perjuangan, di mana Komisi 4 ini bermitra dengan Kementerian Pertanian, Kementerian Kehutanan, Kementerian Kelautan dan Perikanan, Badan Pangan Nasional, Bulog, dan PT Pupuk Indonesia. Berhubungan semua dengan pangan dan kehidupan pertanian. Ya, betul, betul. Ini memang dunia Pak Ketut Swindra dari kecil ya. Sangat dunia saya dari lahir. Makanya Pak Ketut ini anggota DPR RI tapi nggak glowing kan? Enggak. Karena memang berasal dari berasal bawah, dari petani, dan masih terus turun ke bawah. Dan sampai hari ini masih petani. Luar biasa Pak Ketut Swindra. Pak Ketut Swindra memiliki berapa putra Pak Ketut? Kebetulan 2, semua putra. Sekarang lagi pendidikan di UGM. Dan jurusannya juga tidak jauh dari saya, yaitu peternakan. Masuk peternakan juga dua-duanya. Kenapa diarahkan ke sana Pak Ketut? Tidak diarahkan, Cak No, tapi memang mereka yang memilih. Oh, mereka yang memilih yang sendiri. memilih dan ingin melanjutkan usaha yang sudah kita rintis. Bawaan digen ya. Iya. Jadi buah tidak jatuh jauh-jauh dari pohon. Buah jatuh gak akan jauh dari pohonnya. Kalau dari jatuh buah dari pohonnya jauh, kalau nggak dibawa kalong, codot atau beruk ya. Betul. Luar biasa. Pendidikan dari kecil, dari keluarga sampai sudah disekolahkan pun masih kembali ke sana. Betul. Pak Ketut. Siap. Kalau tadi Bapak mengatakan dari Komisi 4. Betul. Ini sebuah pilihan atau penugasan Pak Ketut? Awalnya pilihan dan berakhir penugasan. Jadi sinkron. Memang Pak Ketut memilih untuk di Komisi 4. Betul. Dan kebetulan diakomodir dan digugaskan ke Komisi 4 Ibu Ketua di Komisi 4 sesuai dengan bidang saya. Bidang Pak Ketut. Dan wilayahnya memang wilayah pertanian, Mas Cakno. Dan programnya kena betul ya. Ya. Pangan lagi mengguncang dunia. Ya. Di mana Indonesia mempunyai presiden kita Pak Prabowo, swasembada pangan secepat-cepatnya. Pak Ketut ada di dalamnya. Komisi dan kita 4 ada di dalamnya. Betul, dan kita berasal dari Partai Wong Cilik. Kita Partai Marhen, Partai Wong Cilik. Memperjuangkan yang di bawah. Apa yang dirasakan Pak Ketut sebelum dan sesudah menjadi anggota DPR RI? Kalau sebelumnya kita bercita-cita, Mas. Memang ada cita-cita untuk memperjuangkan rakyat kecil. Oh, gitu. Artinya tidak harus di DPR. Ternyata Tuhan memberikan jalan kita di DPR. Nah, jadi antara cita-cita dan posisi sangat sinkron. Jadi memang memang kepingin memperjuangkan rakyat, kecil, petani,
dan ditempatkan di komisi dan pas, kebetulan mencalonkan diri menjadi anggota DPR, betul, terpilih dan ada di komisi ada yang di komisi memang sesuai dengan sesuai harapan. dengan harapan. Artinya Tuhan sangat memberkati, ya, sangat melindungi dan memberikan sangat jalan. sayang sama Pak Ketut Swintir dan betul, keluarga. Betul. Dan ini rasa syukur yang tidak habis-habis. Artinya siapalah kita kalau tidak ada PDI Perjuangan. Nah, gitu ya. Jadi kalau nggak ada PDI Perjuangan, Pak Ketut Swintir nggak bisa seperti ini ya. Iya. Tetap. Karena saya tidak akan berangkat tanpa ada partai. Tanpa ada partai ya. Jadi difasilitasi oleh partai sehingga bisa menjadi anggota DPR dan bisa memperjuangkan rakyat lebih luas lagi. Betul. Artinya, Pak Ketut di lain menyalurkan Alsintan. Betul. Ini kan kebetulan di Lampung, salah satu sentra produksi tapioka atau singkong terbesar betul, di Indonesia. Di Indonesia, betul. Dan saat ini komoditas unggulan Lampung, singkong itu sedang tidak baik-baik saja. Ya, betul. Apa sih Pak Ketut yang membuat harga singkong fluktuasi seperti ini? Harganya sehingga jatuh gitu ya. Iya. Oke. Jadi memang komoditas singkong ini adalah komoditas utama di Provinsi Lampung. Untuk Indonesia memang terbesarnya ada di Lampung. Jadi perjuangan memang sangat berat karena ini tidak masuk 9 bahan pokok. Hasil daripada olahan singkong berupa tepung tapioka ini adalah tidak termasuk 9 bahan pokok sehingga tidak masuk subsidi hasil. Di mana subsidi hasil adalah jagung dan padi gabah. Sehingga harga sagu atau tepung tapioka ini ikut pasar dunia, pasar bebas. Pasar bebas. Ya, pada saat pasar bebas turun harga tepung tapioka, mau nggak mau kita juga kena imbasnya. Nah, itu yang terjadi satu. Nah, yang kedua, populasi kita memang lebih memang. Jumlah yang ditanam ini untuk dapil 2 kita ini memang komoditas utamanya singkong. Di mana dulu kita berbagi sama karet, berbagi sama kebun sawit. Semua sudah tidak ada, semua lari ke singkong. Sehingga overproduksi. Tidak tertampung sama pabrik. Kebetulan, sebenarnya masih tertampung. Kebetulan juga harga tepung tapioka dunia ini lagi di bawah. Oh, memang tepung tapioka memang itu harganya lagi turun? Di bawah. Jadi tepung tapioka dunia ini 6.000 per masinya. Sedangkan kita 6.000 itu harus harga singkong itu sekitar Rp650. Maka pemerintah sudah berjuang agar dibuatlah standar harga 1.350 potongan 15%, tetap pabrik berat dia. Karena dia tidak ada nilai plusnya. Iya. Dia tidak mendapatkan benefit, tidak untung dia. Sedangkan dunia usaha kalau dia tidak untung kan dia tidak lakukan. Itu permasalahan. Terus solusinya apa? Nah, kita tawarkan adalah diversifikasi produk. Tidak tergantung sama tepung tapioka, tapi juga bisa ke biodiesel. Biodiesel atau dengan tepung gaplek. Ya, chip. Di mana tepung gaplek ini komponen untuk pakan ternak. Ya. Menggantikan posisinya atau substitusi jagung. Karena pakan ternak ini, terutama unggas, 50% sumbernya dari jagung. Minimal kalau tepung gaplek ini masuk dia 20%, sehingga ini juga membagi daripada tepung tapioka, Mas Cano. Nah, itu harapan kita. Yang kedua ya mestinya mulai diversifikasi pertanian. Misalnya bulan ini tanam singkong, panennya tanam jagung. Jadi ada tidak terus-terusan variasi, ya, betul. Variatif penanaman, betul. Karena kemarin pada saat pendahulu kita di Komisi 4 sudah memperjuangkan pupuk subsidi untuk singkong. Ya. Di mana Getok Palu sudah singkong mendapatkan subsidi. Nah, sekarang kita tinggal bicara bagaimana nanam singkong ini untung. Satu tadi itu diversifikasi produk. Yang kedua harus intensifikasi. Iya. Yang selama ini kita dapat 30 ton per hektar, gimana caranya biar dapat di atas itu, sehingga harga yang sekarang masih untung gitu loh, Mas. Nah ini. Jadi walaupun harga 1.300 dengan refleksi 15 atau 20%, tetap akan untung karena ada intensifikasi ya. Ada produksi yang meningkat. Dan yang terakhir, kami kebetulan di Komisi 4 mendesak pemerintah pusat agar minimal mengurangi, maksimal di stop impor tepung tapioka. Ya, kemarin saya membaca di media. Betul.
Pak Ketut sendiri bicara sangat lantang, betul, meminta kepada pemerintah nggih, untuk menstop impor tepung tapioka. Betul. Tapi kita terikat dengan traktat Iya, itu perdagangan permasalahannya. bebas. Nggih. Begitu kita melakukan Stop. pelarangan impor, Maka kita juga kena tentu kita juga akan dipangkas ban. sama mereka. Betul. Ini kesulitan kita. Dan ini kita ya. sudah tanda tangan itu. Itu permasalahan yang sekarang makanya dibuat larangan terbatas. Ini lagi dikonsep oleh pemerintah pusat. Mudah-mudahan larangan terbatas ini terbatas di posisi yang mana gitu. Sehingga tetap mengurangi dia. Tidak total dia. Itu harapan kita, Mas. Sebagai anggota legislatif, ya kita hanya mampu menyuarakan, eksekusinya tetap di eksekutif, Mas. Jadi fungsi kita hanya menyampaikan aspirasi itu dari bawah disampaikan ke masalahnya, eksekusinya tetap di eksekutif. Eksekutif tetap eksekutornya, iya, ya. Betul. Ya begitulah sistem ketatanegaraan kita, memang mengaturnya trias politika. Ya nggak bisa cuma diambil sendiri. Keputusan itu kita ambil sendiri. Baik Pak Ketut, terkait dengan padi dan jagung, Pak. Oh, siap. Terkait padi dan jagung ini kan di bawah ternyata ada polemik juga. Banyak juga yang komplain karena pemerintah ini kan sudah menentukan harga head gabah, APP gabah 6.500. Iya, betul. Kemudian jagung 5.500. Iya, dengan kadar air 14%. Dengan kadar air 14%. Maksimal. Ini yang jadi masalah kan, masyarakat itu pura-pura tidak tahu, atau betul-betul tidak tahu, atau karena kebutuhan dan tidak terserap karena pemerintah tidak mungkin akan menyerap semua. Ya, betul. Sehingga di bawah padi itu masih harganya ada di 58, 57. Di bawah HET. Nah, di bawah HPP yang ditentukan oleh pemerintah. Betul. Begitu juga dengan jagung. Betul. Jagung apakah rakyat ini nggak ngerti dengan kadar air 14%, kemudian harganya sekian dan lain sebagainya. Rakyat ini kan tidak sama. Betul. Tingkat pendidikan, pengetahuan dan lain sebagainya. Ya. Sehingga yang diserap sama mereka hanya pokoknya jagung itu pemerintah udah ngomong 5,5, padi 6,5. Mereka nggak pernah tanya lagi padi 6,5 itu di mana, seperti apa, dan lain sebagainya. Terus apa saja yang dilakukan, Pak? Jadi memang perlu kita edukasi juga, Cakno, bahwa kemampuan pemerintah hanya 20%. 20% untuk cadangan pangan. Untuk cadangan pangan itu hanya 20%. Artinya tidak semua panen masyarakat ini akan mampu diserap oleh pemerintah. Jadi kemampuan serap pemerintah ini hanya 20%. Sisanya diharapkan ke swasta yang menyerap, tapi dengan harga ketentuan harga itu. Nah ini yang belum dipahami semua, bahwa harga 6.500 itu semua akan dibeli oleh Bulog. Pemerintah, oleh Bulog. Sementara kapasitas daya tampung dan dryernya juga tidak akan mungkin. Tidak mungkin sanggup. Ya, dan targetnya adalah 3 juta ton. Nah sekarang sudah mencapai 4 juta ton lebih. Sesuai dengan apa yang disampaikan Menteri Pertanian. Dan sudah stok di Bulog itu sudah penuh. Walaupun sekarang akan dibangun gudang-gudang darurat, secepatnya akan dibangun. Tapi kalau untuk menyerap 100% tidak bisa. Tidak mungkin ya. Tidak mungkin. Oke, Pak Ketut. Setelah harga padi dihargai pemerintah dengan harga 6.500, tentu akan berakibat terhadap biaya produksi beras. Betul. Ya kan? Sementara tidak semua menjadi petani. Betul. Tentu ini akan menjadi dilema juga. Saya beli padi 6,5. Itu kering sawah. Kering panen. Ya kan? Sementara pada saat dijemur tentu akan susut. Setelah itu digiling jadi beras, hanya jadi paling banyak 55%. Ya, betul. Nah, dengan biaya produksi yang 50% artinya ada di 13.000 modal sampai 14 minimal. Betul. Berasnya harga berapa? Tapi jangan dijawab dulu.
Oh siap. Ada yang mau lewat, Siap. pemirsa Davika TV tetap di Davika TV dan Cak Notok. Kita lanjut setelah yang lewat satu ini. Oke. Oke, pemirsa yang Davika TV yang budiman, kembali Cak Notok hadir bersama legislator kita, wakil kita yang ada di DPR RI Komisi 4. Siap. Pak Ketut, tadi saya sampaikan terkait dengan akibat daripada HPP yang ditentukan pemerintah padi 6.500. Betul. Tentu akan berakibat terhadap produksi beras. Betul. Oke. Nah, ini yang jadi masalah kemudian, masihkah akan terjangkau harga beras? Karena kalau hitung-hitungannya ketemunya akan ketemu dengan harga di 13.000 minimal. Betul. Minimal ada di 13.000 beras itu. Apakah kalangan menengah ke bawah tidak menjerit dengan harga beras yang 13.000 minimal? Terus langkah apa sih yang akan diambil oleh pemerintah? Langkah apa sih yang sudah diambil oleh anggota legislator kita terkait asumsi ini? Oh, baik, makasih Cak No. Jadi memang pemerintah menetapkan harga pembelian gabah kering panen 6.500 ini adalah stimulus untuk para petani, merangsang petani agar berproduksi gabah sehingga target swasembada pangan secepat-cepatnya bisa dilakukan. Nah, satu sisi juga harus dipikirkan konsumennya. Karena otomatis dengan 6.500 ini harga terendahnya ketemu berasnya di 13.000 sampai 14.000. Otomatis di lapangan akan ketemu di 15 ribuan, 14.000 ke atas. Nah, ternyata pemerintah sudah pikirkan itu. Sudah dipikirkan. Sudah itu ya? dipikirkan itu. Langkahnya sudah. Jadi pada saat kita sudah stok kita aman di 4 juta ton lebih yang disampaikan Pak Menteri kemarin, dan sekarang sudah Pak Presiden kemarin memutuskan lewat Menteri Pertanian dan Menteri Keuangan akan memberikan stimulus kebijakan, menggelontorkan kurang lebih 300.000 ton beras untuk dibagikan ke masyarakat. Nah, ini skema pembagiannya sudah mulai secara teknis diatur, di mana daerah-daerah timur yang tidak produksi beras akan diturunkan kelontor ke sana, dan masyarakat yang masuk kategori tidak mampu. Jadi ini akan segera kebijakan bulan Juni-Juli. Juni-Juli akan dilaksanakan beras itu. Berdasarkan yang kita cek di Bulog-Bulog, kita kunjungan ke Bulog Aceh, sudah ke Jawa Tengah sudah, memang ada beras posisinya sudah stok lama. Nah, kita sarankan ke pihak Bulog agar ini di rolling. Jadi beras yang lama ini harus segera dikeluarkan. Didistribusikan, yaitu berupa menjadi beras bantuan. Sehingga nanti akan masuk lagi beras baru. Sehingga tidak ada lagi kasusnya beras kutuan yang sia-sia gitu, terbuang sementara masyarakat kekurangan dengan harga beras yang tinggi. Itu yang terakhir kebijakan. Kalau melihat jawabannya Runut ini aktif ini. Oke. Nah, ikuti rapat-rapat. Sambil belajar. Bahkan aktif ya. Sambil belajar, sambil praktek gitu. Karena memang kita lahir dan besar jadi anak petani, minimal tahu gimana beras, gimana gabah, gimana proses tanamnya gitu ya. Jadi petani harus untung, konsumen jangan sampai juga sengsara. Artinya win-win solution ya yang dicari ya. Bagaimana petani terangkat, konsumen tidak terbebani terlalu tinggi, betul. Tapi saya yakin pada saat petani ini terangkat, maka semua akan bergerak perekonomian. Iya, betul. Dan program terkini memang sangat luar biasa, karena pangan ini betul-betul lagi mengguncang dunia. Karena saya membaca di media juga, itu Malaysia bahkan sudah menjerit kekurangan beras. Dan mereka menganjurkan bagaimana rakyatnya mengonsumsi ubi, singkong. Nah, kalau kita sekarang disuruh makan ubi ngamuk semua. Sudah terbiasa makan beras. Biasa makan beras. Artinya yang katanya Malaysia lebih hebat dari kita sekarang sudah bisa terbalik ya. Seiring dengan waktu ya. Seiring dengan waktu. Baik Pak Ketut, terkait dengan jagung Pak Ketut, terkait dengan jagung pemerintah juga melakukan intensifikasi, disertifikasi terkait dengan jagung. Termasuk
mencari lahan baru yang belum pernah ditanami jagung untuk bisa ditanami jagung. Dan yang saya dengar penugasan ini diberikan kepada pihak kepolisian untuk padi dikawal oleh tentara TNI. Nah, untuk jagung sendiri bagaimana, Pak? Jagung di Indonesia ini kan sebagian besar diserap untuk pakan ternak, Mas. Dan kita memang tahun kemarin masih impor. Jadi dengan harga ditetapkan 5.500 HPP-nya, ini berarti petani akan untung tanam jagung. Stimulus ini akan memacu petani ini akan menanam jagung. Itu yang pertama. Yang kedua, setelah mereka tanam jagung, dibeli jagung dengan harga di atas HPP. Ini kan juga stimulus yang baik. Dengan peningkatan produksi, dan tahun ini sudah dikelirkan sama Pak Menteri bahwa tahun ini sudah tidak impor jagung. Artinya sudah mendekati kita. Apa yang dikejar sama Pak Presiden, swasembada secepat-cepatnya, segera akan tercapai. Harapan kita apalagi berkolaborasi dengan penugasan Polri, ikut nanam jagung. Nah, dan ini juga terjadi kerjasama dengan Kementerian Kehutanan untuk tumpang sari di daerah kehutanan untuk ditanam jagung juga. Artinya tidak hanya di tingkat petani bergerak, tapi seluruh elemen masyarakat ikut bergerak. Karena mindset kita ke depan ini adalah negara yang bisa kokoh dengan kedua kakinya berdikari, yaitu berdikari pangan, Mas. Dan Presiden kita hari ini Pak Prabowo mempunyai tekad kuat untuk hal itu, Mas. Dan kita harus yakin ya, betul, bahwa kita memang mampu bisa berdaulat pangan ini ya. Karena negeri kita ini gemah ripah luh jenawi, Mas. Kita tidak punya 4 musim seperti negara lain. Kita tidak ada musim salju, tidak ada musim kering. Artinya sepanjang ini kita bisa tanam. Matahari tak pernah ingkar janji di negara kita ini ya. Dan sekarang disupport sama mekanisasi pertanian oleh Kementerian Modernisasi. Artinya digelontorkan pemerintah terkait dengan mekanisasi untuk mempercepat produksi, mempercepat lahan, produksi dan lain sebagainya. Diberi kemudahan dengan pupuk subsidi yang dipermudah juga cara mendapatkannya. Ya, dan sekarang kita lagi suarakan juga, Mas, kaitan dengan swasembada pangan, kaitan dengan telur dan daging ayam. Nah, kita harapkan undang-undang mengenai unggas ini juga berpihak ke rakyat. Jangan berpihak ke integrator. Pada saat kita swasembada daging dan telur, tapi yang menikmati mestinya rakyat, Mas. Ini lagi kita perjuangkan agar proses produksi ternak ayam ini, baik telur dan ayam pedaging ini diserahkan ke rakyat seperti di zaman terdahulu. Sedangkan integrator hanya menyiapkan bibit dan pakan. Begitu ini sudah terkolaborasi, di mana produksi diserahkan ke rakyat, maka kita swasembada pangan, daging dan telur, tapi ekonomi kerakyatannya juga jalan. Gimana caranya kalau yang ayam pedaging tadi bisa diserahkan kepada rakyat? Karena undang-undang kita nih yang baru ini menyebutkan bahwa 50% dipelihara oleh integrator, 50% dipelihara rakyat. Nah, Mas bisa bayangkan, gajah sama semut ini ditarungkan di bawah ini, pasti menang gajah. Pasti ini kalah. Karena di satu lapangan ini ditarungkan. Harusnya jangan rakyat kita yang ditarungkan. Iya, sementara kan terjadi dilema, Pak Ketut. Betul. Rakyat diminta membuat kandang. Betul. Untuk bisa membuat kandang, tentu mereka harus memiliki tanah dulu. Betul. Setelah itu dia akan melengkapi dengan fasilitas yang lain. Betul. Sementara si supplier tadi hanya ngirim bibit. Betul. Udah untung duluan itu bibitnya. Iya, itu yang saya bilang tadi, Cak No, bahwa jangan rakyat kita kecil ini diadu dengan yang besar. Harusnya yang kecil ini dibina, diayomi oleh yang besar. Jadi ekonomi kerakyatan itu yang kecilnya harus dibina, yang bina yang besar, bukan dimatikan sama yang besar. Bapak Aso lah ya. Ya. Bapak Asyik, tapi bukan sapi peraha. Kalau sekarang kan sistemnya sapi peraha. Iya. Kita tidak ubahnya menjadi tenaga kerja saja sebenarnya. Sama persis. Iya. Karena walaupun begitu masuk kandang, betul. Chicken itu, ayam, mereka udah untung. Ya. Kemudian dia ngirim pakan, mereka sudah untung. Ya. Ngirim lagi vaksin atau obat-obatannya, mereka jual. Makanya kita perjuangkan Permentan yang sudah disahkan, di mana tahun 2027 berlaku 50% pada saat RDP kemarin. Saya kebetulan dulu korban daripada ini, minta dicabut. Sama berarti ya. Berarti kedaulatan rakyat ini berikan dia, kedaulatan rakyat bahwa produksi ada di tangan rakyat. Tapi integrator mensuplai, ini kan juga sudah untung.
bibit dari sini, pakan dari sini. Jangan sampai seperti sekarang, 50%, ini boleh, yang gede, ini gede, diadu kita di lapangan, pasti kalah yang kecil. Itulah negara harus hadir di situ, Mas, dengan payung hukum undang-undang tadi. Makanya kami minta di Komisi 4 agar Permentan ini segera dicabut. Jadi tidak berlaku itu. Jadi berlaku produksi hanya diserahkan ke rakyat. Swasembada daging telur, ekonomi kerakyatan jalan. Iya, sementara telurnya sekarang sama ya. Ya. Fluktuatif juga. Betul. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Karena kita bersaing sama yang besar. Kalau yang besar turun pun dia masih bisa jalan. Tapi yang kecil ini kan sudah mati. Karena dia sumber bibit sama pakannya ada di yang sini. Itu logika. Itu rasional sekali sebenarnya. Dan saya yakin eksekutif juga sadar tentang hal ini. Tinggal berani nggak ngambil langkahnya. Itu aja pertanyaannya. Lagi-lagi eksekutornya adalah eksekutif. Iya, betul. Ini repotnya kan? Ya, betul. Rakyat, tapi tidak salah juga kita dorong. Kita dorong. Ya, kita dorong kasih pengertian tentang ini. Betul. Kita kasih saran. Informasi tentang hal ini. Terkait semuanya, kasih masukan sehingga si eksekutif yang belum kebijakan yang diambil benar-benar pro rakyat. Tidak hanya lipstik saja gitu. Ini mulai kapan akan berlaku Pak? 2027. 2 tahun lagi ya? Iya. 2027 Permentan ini diberlakukan. Tapi sekarang saya sudah sampaikan, ini sama saja membunuh sebelum berlaku. Sekarang sudah tidak ada. Berarti 2027 sudah tidak ada yang 50% peternak rakyat ini, Mas. Ini kan undang-undang Permentan menjebak ini gitu. Dibunuh dulu baru diresmikan itu, berlaku gitu. Ya. Nah, ini yang kita sebagai pernah jadi pelaku peternakan ayam, ini bohong-bohongan ini. Bohong-bohongan. Ya. Nggak lebih dari tenaga kerja. Ya. Jadi begitu dapat uang 2 bulan sekali itu panen, bayar listrik, habis, bayar tenaga kerja, habis. Kandang semakin hari semakin rusak. Ada penyusutan. Ya. Itu kalau uang kita sendiri. Karena swasembada pangan ini kan tidak hanya beras dan jagung, tapi kan juga ada daging. Ada daging. Ada juga ikan, telur dan ikan. Jadi kita juga dan harus. Lain sebagainya. Betul. Dan saya selalu teriak kalau bicara impor daging seperti kemarin, daging kita sendiri disekat-sekat dengan zona-zona, sementara daging impor boleh masuk ke wilayah seluruh Indonesia. Ini artinya kan kita menjadi tamu di negeri sendiri, Mas. Harusnya kita ini kan menjadi tuan rumah di negeri sendiri. Sebagai objek terus ya? Objek terus. Itu yang terjadi. Kita hanya mengkonsumsi saja. Dan ini kan tidak merangsang masyarakat untuk produksi. Memanjakan kita. Memanjakan yang lama-lama akhirnya kita tidak mampu. Apa yang membuat harga impor itu selalu lebih murah daripada harga kita sendiri? Oke. Ini yang permasalahan kita, Mas. Karena satu infrastruktur. Infrastruktur kita kan satu agak kurang bagus. Dari tempat produksi sampai tempat pemotongan sampai tempat pemasaran ini kan panjang sekali mata rantainya. Yang kedua kan tingkatannya ini kan banyak. Dari proses produksi sampai menjadi daging ini kan panjang. Dan anak-anak aturannya kan banyak. Ini yang terjadi kendala. Tapi ini sudah lumayan baik sih sekarang. Kita harus optimis bahwa negara akan hadir untuk pangkas-pangkas ini. Contoh seperti pupuk lah kita bicara hari ini kan. Sudah berapa tingkatan dipangkas oleh Pak Presiden sehingga pupuk dari produk PT Pupuk Indonesia dia akan titik serahnya langsung ke Gapoktan dan kios. Nah, kalau semua produksi kita sudah begitu, Mas, artinya ini juga akan daya saing kita juga akan kuat. Karena kita selalu bicara tentang bahan mentah saja, Mas. Nggak pernah kita berpikir bahan setengah jadi atau bahan jadi, itu permasalahan kita. Iya, saya heran juga ya. Kalau dipikir ya, daging impor, bawanya dari sana ke sini, butuh transportasi, tenaga kerja, waktu, tapi harganya lebih murah. Sementara daging kita harganya 120. Masih rugi. Iya kan? Iya. Daging impor 80.000. 40.000 selisihnya. Jadi memang biaya produksi mereka itu lebih murah. Itu artinya mereka berani jual 80.000. Itu pasti itu untung. Pasti sudah untung, nggak mungkin rugi. Betul. Ada dua kemungkinan, Mas. Yang satu mereka subsidi hasil. Karena di luar negeri ini banyak subsidi hasil. Kalau kita subsidi proses. Artinya subsidi hasil, hasilnya yang disubsidi, yang penting petaninya untung.
Ya sama seperti padi kita ya. Betul. Apapun yang terjadi, padimu saya beli 6.500. Apapun yang terjadi, jagungmu saya beli 6.500. Cuman daging belum dibeli sama pemerintah, belum ada APP. Betul. Masih pasar bebas untuk di sini kan. Oke. Kemungkinan di luar negeri seperti itu, Mas. Jadi petani sudah untung, berapapun dijual keluar itu sudah untung karena sudah disubsidi. Kita masih banyak bicara subsidi proses, padahal lebih sulit subsidi proses dibanding subsidi hasil. Karena waktu dan rumitnya. Iya. Karena bahannya yang kalau disubsidi subsidi hasil serahkan sama rakyat. Ya. Pokoknya harga daging sekian. Ditampung sama pemerintah sekian. Gimana cara kamu gemukkan, gimana cara kamu merawat produksi kamu. Yang penting kamu untung. Yang kamu untung. Ya. Kita juga dorong, Mas, agar kedepannya kita mulai berpikir subsidi hasil. Oke, baik. Pak Ketut, pemirsa Davika TV yang budiman, jangan kemana-mana, tetap di Cak Totok setelah yang lewat satu ini. Ya, betul Cak No. Jadi saya begitu dilantik, saya turun ke bawah, kita cek. Yang membuat saya kaget adalah bendungan-bendungan itu masih ada tanggal tahunnya, itu semua didirikan banyak di zaman Orde Baru, di zamannya Pak Harto. Jadi tahun 84, 74. Artinya dari tahun itu sampai hari ini tidak ada sentuhan lain, sedimentasi.